Levons-nous encore une fois. turahaguruka irindi rimwe kugira ngo dusenge. Dieu tout-puissant, Mana ishobora byose, Créateur du ciel et de muremyi la terre, w'ijuru n'isi, toi qui as parlé depuis les temps anciens, wowe wavuze guhera mu bihe bya kera tu as kandi conservé ta parole, watuziganirije originale, watuziganirije ijambo ryawe mu buryo bw'inkomoko gushika muri kino gihe. Tanga ubuntu bwawe kugira ngo dushobore mu bintu byose bien à comprendre. kuritahura neza, Révèle-la-nous uriduhishurire dans toute sa profondeur, mu burebure bwaryo bwose biciye kuri mpemu wawe yera, qui sont de toutes choses, asesa byose les profondeurs de mbere la divinité. n'ivy'ibwina bw'ubumana. Bien-aimé Seigneur, Mwami dukunda, nous pensons à cette parole twiyumvira kuri iri jambo que tu as prononcée. iryo wavuze Celui qui me suit ngo unkurikira ne demeurera pas dans les ténèbres, ntazoguma mu mwiza ariko aura azogira la lumière de la vie. umuco Nous w'ubugingo. pensons aussi à cette Twiyumvira parole kandi no kuri iri jambo que nous possédons ko depuis dufise certaines la parole prophétique qui brille dufise ijambo ry'ubuhanuzi comme ry'ubuvugishwa une lumière ryaka nk'umuco, qui lui qui brille comme une lumière dans ryaka un lieu obscur. nk'umuco ahantu hijimye, De manière variée les versets bibliques mu buryo butandukanye, imirongo dans nos vies. itandukanye isoza mu buzima bwacu. Turagushimira kandi Mwami Encore à l'enseignement que kubwo tu puisses aussi inyigisho nayo ushobore Mwami pourvoir pour le besoin des difficultés de ushobore kwikoresha le salut, la kubwo délivrance, la ibikenewe guérison ku bantu bose, agakiza, kubohoka, gukira indwara, byose ibyo abo bashaka Mwami ushobore kubitanga kubw'ubuntu, kuko wakoze bibiri, wigisha pas seulement enseigner, ntiwigisha gusa tu as fait, ariko waranakoze tu as secouru, kandi waratabaye, tu as consolé, warahumurije tu as délivré, kandi et warabohoye, tu as guéri, warakijije et tu as enseigné. kandi warigisha. Oh Seigneur O fidèle, Mwami que tu wizigirwa, puisses te manifester ushobore aujourd'hui. kwigaragaza uyu munsi nk'uko wari uri, Rends-nous calmes dans ta présence. utugire abatekanye imbere yawe, dushobore kwinjira kwiraba ubwacu, Et être conscient que nous, c'est tumenye ko devant ta face que nous sommes n'imbere yawe rassemblés en niho tant que twakoraniye nk'ubwoko bw'isezerano, que le sang de l'agneau puisse amaraso nous couvrir y'umwagazi ashobora kudupfukira twese. O Mwami, nous approcher du trône dushobore de la grâce kwegera de intebe manière y'ubuntu mu buryo nous butumbereye, pourrions parler avec aho toi. dushobora kukuvugisha Mwami mukundwa, Que tu puisses agir ushobore gukora et prendre le contrôle de toutes kandi choses. ugenzure ibintu byose hagati muri twebwe, ugire inzira zawe, Connais la urazi misère de chaque homme. urazi ubugorwa bwa buri muri wese, urazi intege nke za buri muri wese, Sœur, urazi la bassesse de mon être. no kuba ndi hasi cyane uko ndi, urazi nuko umubiri wanje umeze. Turaba kuri wewe twese tura kuri wewe, wowe Imana ishobora byose, Imana ishoboye byose, ubwo muri data yabivuze. Nous serons ramenés dans notre jeunesse. Tuzogarukanwa mu buto bwacu ata mubabaro, ata marira, ibihe byose. Ndagushimira yuko uyu ari wo munsi, umunsi wo guhamagarwa kwacu ngo dusohoke, wo kwitegura kwacu, igihe cyo kugendererwa n'Imana c'ubuntu. Ndagushimira kandi ndagusabye ngo ubane ubu natwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Murashobora kwicara. Je vais encore lire plusieurs écritures. Shaka kandi gusoma ibyanditswe byinshi, hanyuma encore ajouter à ce que nous avons déjà entendu. Nongere ko ku byo twabonye n'ibyo twasomye ejo n'uyu munsi mu gatondo, ndizigira gusa yuko ata muntu n'umwe yaba yiteze yuko hano imbere hari ibintu ngo bigaragazwa by'ubushobozi mu butumwa. Ubushobozi ntiburi mu muntu, ubushobozi buri mu ijambo ry'Imana. Bitari uko Imana
yari kuba yakoze ko ibyo bintu ibyayo biba bivana n'umuntu. Oya, Imana nta kintu na kimwe ikora ngo bivane ko ubukozi waba uri ngaho kugira ngo kubice ku ijambo ry'Imana abantu baze gufatanya n'Imana, kandi bakazanwa gufatanya n'Imana. Aho rero bagafatanya n'Imana, aho bahabwa ibintu byose umwami yasezeranye ku bw'ubuntu. Ariko imbere y'umuntu nta kintu na kimwe tugomba kumwitegako. Ego ntidunafise n'uburenganzira bwo kugira ikintu twitega ku muntu. Oya, Imana nta n'umwe ihe icyubahiro cayo. Yo yonyene niyo mukiza, yo yonyene niyo ikiza indwara, niyo yonyene ikiza, niyo ibohora. Gusa dufise iki gikorwa cyo gutangaza ijambo ryayo ryera ngo turitware, kandi nimba twarabikoze ibisigaye biri mu biganza by'Imana, biri mu biganza by'umwami. Je ndemezwa ko n'uyu muhingamo nawo aza kutuvugisha nk'uko umubyeyi aganiriza abana biwe. Hano ntibijanye no kuba si ibiharuro byo hejuru cyane. Hano ni ibintu bisanzwe, ni ibintu Imana yasezeranye, bijanye n'ibyo nuko amaso yacu yuguruka kandi agasigwa kugira ngo tubone mu buryo Imana ibonamwo, kandi amatwi yacu nayo ashobore gusigwa kugira ngo twumve nk'uko Imana yumva, n'imitima yacu ishobore gusigwa kugira ngo twakire ibyo Imana ishobora kuduha. Umwami yaravuze kera, aravuga ngo murahiriwe kuko mubona. Ngo abahanuzi benshi bashatse kubona ibyo mubona ntibabibona, ariko mwebwe mwabibonye. Imana ishobore kandi ishobore kwemera yuko ibyo bisura kandi kubombeka imitima yacu. Mbega n'amahirwe angana gute kuba dutahura ibi! Mbega ari amahirwe kuba tubaye muri kino gihe, igihe ico inzira z'uburyo bwose, amajwi yose atubwira, amajwi y'amadini, ibintu byose aba ari amajwi, ariko nyuma y'ayo majwi yose tugatandukanya tukamenya mbega ngo ni hehe Imana ibiriko iravuga, ni hehe mbega hoba hari kandi ifise inzira zayo hamwe n'ubwoko bwayo. Ndizera yuko muri iyi minsi mwarabonye ko igihe ko Imana ifise intego hamwe natwe, irareka tukamenya inzira zayo, hanyuma ikatureka tukamenya ibikorwa byayo. Ubwa mbere ibanza kutwereka inzira zayo, inzira tugomba kujana. Hanyuma niba mukumvira tugendeye muri izo nzira ibyo Imana iriko iratwereka, aho rero dushobora kw'izo nzira zayo dushobora kuba mu gikorwa cayo. Ikiganza ciwe c'iburyo kiramvuye tuzokibona cemeza ijambo ryayo, nk'uko twabisomye mu cete mu Bitesalonika. Ni ijambo ry'igiciro bifatiye ku by'iminsi ya nyuma. Hano turasoma ni muri Tesalonika ba mbere 5:1. Ariko bene data, iby'ibihe n'iminsi ntimurinda kuvyandikirwa. Uyu murongo utangurirwa mu gice ca 4 umurongo wa 13, niho havugwa kugaruka k'umwami, ko azogaruka hamwe n'inzamba y'Imana n'akaboko marayika mukuru. Umurongo wa 16, hanyuma abapfiriye muri Kristo nibo bazobanza kuzuka, hanyuma inyuma yaho niho tuzohindurwa, hanyuma twese hamwe tukazamurwa. Hanyuma ni Paulo ariko afatira kuri ibi, hanyuma agaca avuga rero ngo ariko mwewe bene data, iby'iminsi n'ibihe ntimurinda kuvyandikirwa, kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzoza nk'uko igisuma kiza mu ijoro.
Nous avons traité twanditse très exactement le jour du Seigneur, ce sujet. twavuze ko umutwe umunsi w'umwami umunsi w'umwami ni umunsi w'uburake De la destruction ni umunsi wo gusambura guhonya ko abantu bose bibwira ko bashobora kurwanya imana bagahanga imana ngo bayiharize. Petero 2:3 Petero wa 2:3 Le jour du Seigneur arrive comme un voleur. ariko umunsi w'umwami wacu uzoza nk'igisuma, Lui, les cieux aho amajoro azovaho hakaba no kwasana guhambaye, iby'itanguriro byose bigashongeshwa n'ikibengebenge gikaze, isi n'ibikorwa biri muri yo bigatongoka. les œuvres des hommes qui se trouvent. Ça, c'est le jour du Seigneur. Uyu ni umunsi w'umwami. Avant que ce jour du Seigneur arrive, Imbere yuko uyu munsi w'umwami ushika, voulait Imana yashaka kurungika umuhanuzi kugira ngo mu buryo bushasha agarukane ibintu byose mu buryo byabyo by'inkomoko, kandi ibyo kuri twebwe byabaye ku bwacu, ariko ikintu gishasha kuri twebwe, ariko ikintu gishasha ntibisigura ko atari ico. Iyo kiri muri Bibiliya, aho rero kiba ari cya kera. Imana gusa iba ikigarukanye imbere yacu ikabizana ku muco. Rimwe hari ibintu biba ari bishasha kuri twebwe, ariko bikaba mu by'ukuri ari ibya kera. Turabona icyo cyo umunsi w'umwami, igihe cy'ubuntu kizoba kimaze kurengana, hanyuma ishengero rikazamurwa. Aho rero hazoseruka gusambuka ku bantu, guhona kw'abantu hano ku isi hamwe no ku isi, abantu b'isi hamwe no ku isi. Rero hano twasomye ariko ngo murabizi ko umunsi w'umwami uza nk'igisuma, atari umwami, ariko ni umunsi w'umwami. Umwami azoza nk'uko byanditswe muri Matayo 25, dushobora kubisoma ubwa mbere. Akamo ko gutaka, akamo ko gukangura, hanyuma amatara agatunganywa, akaba amajambo atangazwa. Haranditswe ngo hanyuma bagenda gusanganira umukwe. Ishengero ntirizotungurwa nk'aho aje nk'igisuma, ishengero rizoba rifise ayo makuru. La parole est adressée à l'église. Ijambo ribwirwa ishengero. Ijwi ryo ry'akamo n'ubutumwa. Nk'uko muri Matayo 25 arabyumva akitegura, hanyuma bakaba mu kurindira kugaruka k'umwami. Kandi tubaye tuko turamurindira, ntizizotungurwa cyane kuko ivyo tuba tubyiteze. Nubwo kuzoba ari gutungurwa kweza. Tuje muri Timoteyo wa 2, turashaka kwihuta tuje turabe ku bintu byinshi. Ahavugwa iminsi ya nyuma tutabisomye ko byinshi. Muri Timoteyo wa 2:3 nshaka gusoma gusa uduce tumwe mpereye ku murongo wa mbere. Ariko umenye yuko mu minsi y'iherezo azoza ibihe bigoye, ko abantu bazoba bikunda gusa, bakunda amahera, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi, intashima, abanegura iby'Imana, batakunda n'ababo, banka kuzura, baremeranya, batigarura inkazi, badakunda ibyiza. Umuntu wese arashobora gusoma urutonde. Hano dufise mu buryo budasanzwe ibyo duhuriramo n'iminsi ya nyuma, kandi ni neza mu minsi ya nyuma niho ibyo bihe bigoye bibi bitegerezwa guseruka. Muri ibyo gahunda yose yari
mu myaka 2000 iheze byari biri kuva kera biracumbagira bikabura amerekezo, hanyuma abantu ugasanga bariko baganzwa n'ubundi bugenzuzi bw'Imana y'ino si ifise kamere mu batizera bose, kandi benshi mu bantu ntibizera, bizera gusa ibyo baba bashaka kwizera. Ibyo nabyo nta gaciro bifise imbere y'Imana. Hafise agaciro gusa ukwizera kuba guhoje n'ijambo ryayo ryera. Mbega imyizere mbega ingana gute Imana igomba kwishura? Mbega Imana yoje ku ruhande rwande? Mbega niye dini, niye misengere Imana yoba irimo? Ibyo bintu byose dukwiye kubyibagira. Imana nizo kwihuza n'imikorere yacu, tuzotegereza ko kwihuza n'imikorere yayo, tukaje ku ruhande rwayo mu gutinya kwera, tukemera ijambo ryayo ryera, hanyuma tukagamburuka imbere yayo. Ukuri si ibyo abantu baba bagaragaza nk'ukuri, ariko Yesu umwami wacu yaravuze ngo ijambo ryanje niko kuri, yaravuze ngo ubeze mu kuri kwawe. Ibyo bintu tubyandikirwa hano bigashinga intahe ingene bizoyemeze mu minsi ya nyuma, atari gusa mu bintu bigaragara inyuma, ariko no mu bintu byo mu buryo bw'imwemu. Hari ibintu bimwe bivugwa, nk'akarorero hano dore ku murongo wa 6, kuko muri bo harimo abagabo banyengetera mu mazu, bagatwara abagore batagira imitima, baremerewe n'ibyaha, batwagwa no kwifuza k'uburyo bwinshi. Murongo bama biga ariko ntaho bashobora gushitsa kumenya ibyo kuri. Hariho abantu bakarondera hanyuma bagaca ku ruhande ukuri, kubera yuko ibyo Imana ishaka kubaha biba bisa nk'aho menga si byiza kuri bo, hanyuma bakabanira kurondera, hanyuma ntibigana rimwe bakuronka. Umuntu w'Imana ayumva ijambo ry'Imana, ntarondera gusa ikindi kintu, ariko yumviriza ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana rizoba kuri abo bantu guhishurwa kwabo bwite kuva ku Mana. Kandi ibyo rero birabananya bikaguma nk'uko Yani na Yambure bagwanije Mose, niko n'abo bagabo bagwanya ukuri, abo nabononekaye ubwenge babaye ibihombe ku kwizera, ariko bakiga bakarondera ku rundi ruhande bakagwanya ukuri. Ni ibintu umenga birahushanije, ariko niko biri. Igihe ukuri kuje bakakugwanya. Ukuri kuza kuva mu kuri, kandi kuva mu ijambo ry'Imana, kuva ku Mana, kuza guce mu ijambo ry'Imana, kandi kurongorera kukagarukana mu ijambo. Ariko uko ibyanditswe birabivuga, hariho abantu nka Yani na Yambure bagwanye Mose nk'uko babikora, niko nabo bagabo bagwanya ukuri. Ibyo byari biki? Abo babiri ba kera bashatse gusamaza abantu ngo bareke kureba Mose, hanyuma bereka abantu ngo uwo mugabo si we wenyine, natwe turi hano dushobora gukora ibyo ariko arakora. Ariko ntibari bafise ubutumwa bw'Imana, nta kintu bari bafise cyo guha ubwoko bw'Imana kivuye ku Mana. Mumbabarire, bari by'amanyanga gusa, amareba. Mose yari afite ijambo ry'Imana, yari utwaye ijambo ry'Imana muri icyo gihe. Ntiyagiye kubera ko yashaka kugenda, yagiye kubera yuko yategerezwa kugenda. Nk'uko rero ako kera, ukuri ko biri n'uyu munsi, hategerezwa kuba abantu muri kino gihe cya nyuma baza kurwanya ukuri, bagwanya ukuri, ariko Imana itanga ubuntu bwayo Imana itanga ubuntu bwayo kugira ngo ubwoko bwayo bugume buzigamijwe mu kuri. Muri Timoteyo wa mbere 4:1 turasoma, Timoteyo wa mbere 4:1, ngo ariko mwemu avuga abyeruye yuko mu bihe bizoza bamwe bazota ibyizegwa, bagashira umutima ku by'imwemu zizimiza no ku by'inyigisho z'abadayimoni.
Ça aussi existe. n'ibi navyo birabaho. Mwemu w'Imana kiriya gihe kera yavuze abyeruye, avuga ibintu bizoba kwiherezo. Hanyuma nous avons à nous tenir à la parole de la vérité. tugomba guhagarara ku ijambo ry'ukuri, naho gusa Que l'esprit niho de la vérité mwemu conduira toute w'ukuri la vérité. azoturongorera mu kuri kose. Muri Yuda Nous avons aussi de la même manière, muri ubwo buryo nyene turafise ukugabishwa en référence au dernier jour, biraba iminsi ya nyuma. Muri Yuda au verset 11. umurongo wa 11 turasoma Malheur à eux, ngo bazobona ibara ils ont suivi la voie de kuko Caïn. bajanye inzira ya Kayini, Ils se sont laissés entraîner dans l'erreur bakiroha mu buzimire de Balaam bwa Balamu pas du gain, ku bw'amaronko, et par leur rébellion, bagahonera ils se sont mu ruinés mugararizo comme wa Kora. autrefois Corée. Ça, ce sont les signes de la fin des temps. Ibi ni ibimenyetso by'igihe cerezo. Ku murongo wa 18 agace ka kabiri, Ils vous ont annoncé dans les derniers jours, il y aura des moqueurs qui marcheront selon leur ko bababwiye bati mu gihe cerezo hazoboneka abacokoranyi bagenda bakurikira ukwifuza kwabo kuko tubaha Imana. Ni mu minsi ya nyuma, mu minsi yerezo des moqueurs qui ngo marcheront hazoba abacokoranyi bagenda nk'uko kwifuza kwabo kuri. Ça a laissé Imana annoncer tout cela à l'avance. yararetse ibintu byose turabibwirwa imbere y'igihe kugira ngo ntidutangare. Encore beaucoup d'écritures. Twosoma cyane ibindi byanditswe byinshi. Thessaloniciens chapitre 2, Tesalonika ba kabiri concernant la biraba apostasie et la chute, qui arrivera. ukugwa gukomeye n'ibindi byose bikomeye, ariko kuri twebwe bijanye no kuba twobona ibyo umwami a comme intention we avec nous. Nous n'avons pas afise ici intumbero ashaka gukorana natwe. Ntituri hano kugira ngo tuvuge umwansi, tuvuge na gahunda yiwe, tuvuge abasi, ariko turi hano kugira ngo tuvugane bamwe ku bandi ibyo Imana yadusezerarije kandi ibyo iriko irakora. Ibisigaye nabyo est seulement mentionné biravugwa gusa, bikavugwa muri mu tuzitizo. Ibyakozwe n'intumwa 13 hano. l'homme de Dieu. Uyu muntu w'Imana arandika ibintu byinshi hano ku murongo wa 40 na 41 turasoma Acte 13 verset 40. Prenez garde. byakozwe n'umwa 13 umurongo wa 40 nuko mwiyubare ibyavuzwe n'abavugishwa n'Imana byoye kubashikako. Nimurabe Étonnez-vous ngo raba mwabanyagakengegwe mwe mutangare muyongayonge, kuko ngira nkore igikorwa mu gihe cyanyu, igikorwa mutazoroha mwemera naho umuntu yokibasobanurira. la racontait. Ici, il s'agit de ce que Dieu Hano bijanye n'ibyo Imana ikora, igikorwa ikora, kandi twashimitse ko la première génération chrétienne, urungano rwa mbere rwa Gikristo une période cari igihe c'ubuhanuzi, cari igihe dans laquelle muri ico ubuhanuzi bwinshi bwa Bibiliya bwarasoje. Nako bimeze n'ubu naho mu gihe c'ugaruka k'umwami, igihe c'ubuhanuzi mu buryo bushasha, kandi Imana ikora ikintu c'igitangaza, atari gusa uko gusa amakoraniro abarunguko mu bwa rusange nk'uko murunganwe ko twagiye turabimenyera. Imana ifise umugambi, ifise gahunda, ifise ubutumwa. Imana yavuganye natwe, ariko biciye mu muhanuzi ikavuga ngo nimurabe mwabanyagakengegwe mwe mutangare muyongayonge, kuko ngira nkore igikorwa mu gihe canyu, igikorwa mutazoroha mwemera naho umuntu yokibasobanurira. Hano ni rwo rufunguruzo rw'uyu murongo wa Bibiliya. Iyo havuzwe ibintu bihambaye bikomeye ibyo Imana yakoze, ntibabyizera. Iyo tugira ubuntu bwo kubyizera, hanyuma tukagira ubuntu bwo kugira umwimenyerezo, aho rero byizigiro babiri ngaho nabigizemo umwimenyerezo. Igihe havugwa ibyo Imana yavuze biciye kuri Mwene Tabernamu, biba biri kure cyane y'abantu, ntibashobora kubyizera, hanyuma bakiyumvira by'ukuri ngo barengeje urugero. Kandi koko mu by'ukuri
qu'il nous a pas été dit la moitié, ho guhobwa mais ko écrit la moitié, ou bien twabwiwe nommé la moitié de n'igice ce que Dieu a fait. ku vy'Imana yakoze Quand on fait que l'écouter, igihe wumvirije gusa l'instant, on ne peut pas le croire. barumva ntibizere ariko iyo bibayemwo On doit le croire utegereza kubyizera parce que c'est une partie kuko kiba ari igice kiba cabaye igice c'ubuzima bwawe de ma vie de croyance n'ubuzima bwanje bwo kwizera ubwanje mu byakozwe n'umwa 15 au verset 13 umurongo wa 13 nous avons encore ici hano dufise ikindi kintu twerekwa en relation à ce que Dieu s'est proposé de ku biraba faire. n'ivyo Imana ifitiye imigambi gukora kandi izosoza hano mu byakozwe n'umwa 15 dore ku murongo wa 13 Lorsqu'ils eurent terminé, barangije kuvuga Jacques Yakobo prit la parole aravuga pour s'adresser à eux en ces termes. Chers frères, ati bagabo bene data nimunyumvirize Simon a rapporté comment Dieu lui-même avait simoni yabiganiye ingene Imana yatanguye kugendera abanyamahanga ngo ibarobanure ubwoko bw'izina ryayo et avec ces choses s'accordent les paroles des amajambo y'abavugishwa nayo ahuye n'ivyo nk'uko handitswe Je reviendrai et je hanyuma y'ivyo nzogaruka nongere nubake urusago rwa Dawidi rwatemvye nongere nsanasane ahashize hago ndaruhagarike moi-même. Je relis encore. ndasaba Je gusoma continue encore à lire. ndabandanya Encore le gusoma verset 17, verset umurongo wa 18. 17 Encore. Suivre. Afin que ceux qui restent kugira ngo amasigarira cherchent le Seigneur. y'abantu baronderane uhoraho n'amahanga yose yitirirwa izina ryanje niko uhoraho agize Ma possession, dit le Seigneur. niko uhoraho agize akora ibyo byose Comme il a été connu de toute éternité. yabimenye uhereye kuremwa kw'isi C'est la seule expression du Nouveau Testament. kumbure Quelqu'un se réfère au Seigneur et dit le Seigneur. niryo ngo niho hambere avuga mu isezerano rishasha avuga ngo niko uhoraho agize havuga iryo jambo hari ku murongo Appelle des peuples, wa 17 un peuple. Et des païens, pardon, un umwami peuple. ahamagara À cause abantu de son nom. Et mu nous banyamahanga remarquons ici ubw'izina comment ryiwe c'est important hano turabona ingene ari nyamukuru de porter le nom du Seigneur. kuba kwitirirwa izina ry'umwami tukaryemera tukarikunda abantu benshi Utilise son nom bakoresha izina ryiwe où c'est aho juste à leur concept. aho biba bihuza neza ariko bumva ibintu ariko iyo bijanye no kuba ari kubatizwa mu izina ry'umwami Il se retire et aho il barikuramwo bakanga gukorera izo soni Il a été annoncé par le prophète que Dieu havugwa yuko kw'umuhanuzi ko Imana mu banyamahanga bw'izina ryiwe ahamagara ubwoko bwo gusohoka kugira ngo umukorere hanyuma haravugwa hano ku murongo hano ngo abanyamahanga bose qu'il accomplit cela. bitirirwa izina ryanje ninde akora ivyo Qui sont sa possession. Nous avons déjà eu à parler de cela dans ces jours. twarabivuze mw'iyi minsi yuko n'est-ce Imana pas, achèvera l'œuvre qu'il a commencée. azoreza igikorwa yatanguye hano turasoma iyi mvugo ngo niko uhoraho agize asohoza ivyo byose akora ivyo byose si twebwe niwe yatanguye igikorwa ciwe niwe akibandanya kandi niwe azogisohoza niwe azogiheraheza Ici, il est écrit, hano haranditse comme il a été connu de toute éternité. Ngo- Verset 18. umuntu wa 18 ngo De, yabimenye uhereye ku kuremwa kw'isi du temps, l'apparition du temps a laissé déjà annoncer ces choses-là. ibihe Avance bitanguye partout, Imana yaretse ibi bintu byose birandikwa abantu ziyarika buri gitondo na buri mugoroba Imana yaretse haravugwa ce qui i- sera une réalité. haravugwa ibintu bizoba ari iby'ukuri vuba cyane hanyuma tugirirwa ubuntu mu buryo butangaje bwo kubona ibyo bintu no kubibamwo hamwe no Quelle promesse kurobanura tukamenya amasezerano yahawe Isirayeli turashobora gutandukanya isezerano ryahawe ishengero sans que nous soyons en train de mélanger les choses. tutariko turavanga ibintu turashobora kubitandukanya kubw'ubuntu bw'Imana Et ça aussi, ce n'est pas kandi notre- ce n'ibyo ne sont pas nabyo nos mérites. si kuba tubikwiriye C'est l'œuvre du Seigneur. ni igikorwa c'umwami muri wewe Et en moi. no muri jewe Le Seigneur, umwami quand l'Église igihe ishengero igihe l'Église sera
entrer igitigiri justement cuzuye mu ishengero kizinjira à Israël de nouveau. umwami azohindukira isirayeli. ibyo tubisome mu baroma 11 abaroma 11. Nous avons ici un hano enseignement très profond dufise inyigisho y'ibwina tout ce que ku bintu byose Dieu a comme intention imana dans le ifitiye chapitre imigambi. 11. Celui qui veut lire tout le chapitre, il abaroma va commencer avec 11 le verset 11 ushaka gusoma igice cyose et arrêter avec le verset 26. Mais ashobora gusoma ushaka gusoma byose kuri uwo mutwe ashobora gusoma kuri ku murongo wa 11 gushika ku murongo wa 6, ariko hano turasoma mu baroma 11 nuko ndabaza mbega batsitariye kugwa amahera ikanamba yamara ukugwa kwabo kwazaniye abanyamahanga agakiza ngo bitere abisirayeli ishari. Mais si leur transgression est déjà devenue une riche bénédiction pour les hommes et leur manquement une riche bénédiction ariko kugwa kwabo ari ubutunzi bw'abari mu isi no kugabanuka kwabo ari ubutunzi bw'abanyamahanga, ukugwira kwabo ntikuzorushiriza cyane. Urabona Imana yakoze uyu mugambi hanyuma kera yari yaramaze kubona yuko Isirayeli ku nshuro ya mbere batazomwemera nka Mesiya. Nico gituma yashobora mu bavugabutumwa yavuga ngo nimugende mu isi yose muvuge ubutumwa bwiza ku byaremwe byose. Ubwa mbere byari bigenewe Abisirayeli, hanyuma gushika ku mpera z'isi. Kuko Imana ihamagara gusohoka biyeze bitunganye bitegurire kugira ngo kubw'umunsi uhambaye wo kugaruka kwikomeye. Unaho turasoma agace ka kabiri k'umurongo wa 25 muri Baroma 11:25 ni iby'uko habaye gukomanaza imitima y'Abisirayeli, ariko si bose gushitsaho igitigiri gikwiye cy'abanyamahanga kizokwinjirira mu ishengero. Muri aya makoraniro tuvuga ku bihe: igihe c'Imana, igihe c'ishengero, igihe hamwe na Isirayeli, igihe c'erezo, ibyo Imana yasezeranije. Hano turabwirwa yuko gukomanaza imitima ngo byashitse ku gice c'Abisirayeli gushika mu gihe runaka, si bihe byose, gushika mu gihe runaka aho igitigiri cuzuye c'abanyamahanga kizokwinjirira mu ishengero. Mu gihe aho ibyo biba byabaye biba bishitse, Imana izohindukira kubw'ubuntu ihindukirire ubwoko bw'Abisirayeli mu buryo bushasha. Hanyuma mu munsi umwe, mu nshuro imwe bazokizwa bose. Kubera iki? Kubera yuko isaha y'Imana izoba yageze ku bwabo, izoba yashitse. Aho isaha y'Imana iba ishitse, aho kuri bo byose bizohinduka. Nimba uyu munsi isaha yawe hamwe n'Imana ishitse, byose birahinduka. Mu gihe aho isaha y'Imana ishitse, Imana iratabara kandi igakora. Hari ikintu kijya ku iherezo ryaco, ikindi naco kigatangura. Nkuko kera ijambo ryavuye ku Bayuda rija ku banyamahanga, uko niko n'ijambo rizova ku banyamahanga risubire ku Bayuda. Byose ikintu cyose mu gihe caco nk'uko Imana yabitegetse. Ku murongo wa 26 haranditse ikintu cy'igitangaza cyane: nibyaba bityo Abisirayeli bose bazokizwa, nk'uko handitswe ngo Isiyoni hazova umurokozi, azokura muri Yakobo ukutubaha Imana.
Et pour moi, ici, il s'agit kuri principalement jewe hano bijanye no kuba iyi mvugo ivuga ngo isiyoni niho hazova umurokozi hamwe nanje mwugurane nanje muri Yoweri igice cya gatatu. Hanyuma muraza kubona uburyo bw'igitangaza ingene abantu b'Imana imbere y'igihe mu isezerano rya kera bavuga ibyo bintu bakabivuga imbere y'igihe. Yoweri ndashaka kuvuga igice cya gatatu murongo wa 16 na 17. En français, c'est le chapitre 3, verset 16. Murongo wa 16 Yoweri gatatu. Maze Uhoraho azokwivugira Isiyoni arangurure ijwi ari Yerusalemu, ijuru n'isi bizotigita, ariko Uhoraho azobera abantu biwe ubuhungiro, Abisirayeli ababere igihome cyo kubakingira. Murongo wa 17, aho niho muzomenyera yuko ndoraho Imana yanyu mpangamye Isiyoni ku musozi wanje wera. Kandi muri uyu murongo hasi kuvugwamwo ijambo ngo Siyoni. Kuko twese imizino rishasha Paulo yanditse yavuze ico kintu nyene uko dushobora kubisoma yuko ngo Isiyoni niho umukiza azova murokozi. Isirayeli ukwiri nayo izokezwa. Hano turasoma, niba mushaka gusoma ibyo mugasoma mu rugo mushaka kubikora, ariko hano ariko havuga umunsi w'umwami Yoweri gatatu. Hano umunsi w'umwami uvugwa mu buryo bukomeye. Annoncé au verset 4, pardon. Ku murongo wa kane Yoweri kabiri 33 na rimwe. Izuba rizocura umwiza n'ukwezi guhinduke amaraso ataraza uwo munsi mukuru uteye ubwoba Uhoraho. Umurongo 32, kandi umuntu wese azokwambaza izina ry'Uhoraho azokizwa, kuko umusozi Siyoni ni Yerusalemu hazoba agakiza, nk'uko Uhoraho yavuze. Ni mu Kirundi ni igice cya kabiri mu Kirundi. Nk'uko Uhoraho yavuze, kandi mu masigarira hazobamwo abo Uhoraho azoba ahamagaye. Havugwa umunsi w'Uhoraho, havuga umunsi w'Uhoraho hano. Muri uwo munsi w'Uhoraho hazoba agakiza ku munsi w'Isiyoni. Si mu Budage, si muri Amerika, kuko icyo gihe cy'abanyamahanga kiba cyamaze kurangira, ariko Isirayeli hamwe n'ibihumbi 144 bazoba bari mu gihugu, hanyuma barindiriye kubona ikiganza c'umwami no kugira umwimenyerezo mu buntu bw'Imana. Mu masigarira azoba abazamagwa n'Uhoraho n'ibindi. Hanyuma iyo ntambara ikomeye nayo ikivugwa mu gice cya gatatu umurongo w'icenda. Enda nimwamamaze ibi mu mahanga muti nimugabishe mugomore abahizi, ingabo zose nizigire hafi ziduge. Ibyo tubisanga mu Bisilamu bakavuga ngo ni intambara nyeranda. Hano haravuga ngo naho ni intambara yera, bizoba kwerezo, kandi izoba ari intambara y'uwera, kuko Imana nk'uwera nk'umunyakuri we ubwiwe azoza atabare, kandi amazuko azokoka avuye mu ijuru nk'umuriro, hanyuma aherahezanye n'abamugwanya atabara ubwoko bwiwe. Ibintu byose byandikwa neza hano. Murongo wa 11, nimunyaruke muze yemwe mahanga mwese yo hirya no hino, mukoranire hamwe, nawe Uhoraho nugomore abahizi bawe bamanuke. Amahanga niyikangure. Murongo wa 12, aduge aje mu kiyaya ca Yehoshafati, kuko ariho nzovyagira ngacira amateka amahanga yose yo hirya no hino. Hanyuma ngo nimusohore imihoro mu 13, kuko iyimbura rigeze, nimuze mugane ku bwato bwuzuye. Uyu ni umunsi w'umwami. Iyi ni isaha iyo Imana izohemba
atari gusa amahanga ariko izogaragaza agakiza kayo ku bwoko bwayo, ubwoko bwayo izotanga ubuntu ku bwacu bakomanajwe umutima, bahumishwa amaso kugira ngo twebwe dushobore gushigwa twinjizwe twasinywe mu Baroma 11 ngo nimba ugutabwa kwabo byatumye agakiza kaza ku banyamahanga, mbega n'agakiza kangana gute kazogaragazwa igihe bazogarukanwa, igihe ishengero rizoba ritunganye rimerewe neza, hanyuma Imana igahindukira ubwoko bwayo bwa Isirayeli. Aho rero agasozwa byose umugambi wayo w'agakiza amwe nabo. Mu byashoboye Yohana 14 turabwirwa ko uwo mukuku wose w'Abisirayeli tuwerekwa uri ku musozi Siyoni, Yohana 14 umurongo wa mbere, kandi mbona umwagazi w'intama uhagaze ku musozi Siyoni ahagararanye n'abantu 144,000 bafise izina ryiwe n'izina rya se yanditswe mu ruhanga rwabo. Ils étaient debout sur la montagne de Sion. Et c'est de la montagne de Sion que ni ku musozi Siyoni niho ijwi rizumvikanira, niho umwami amanuka, niho ahagararana n'abiwe. ahagarara ku musozi Erayoni, hanyuma igice kabiri, ariko umusozi Siyoni wo uguma uko nyene. Ni muri uwo mwanya niho umukuku wose ishengero ryose rya Isirayeli rizokoranirizwa ngaho ku musozi Siyoni. Aho rero turashobora gusoma la troupe qui est au ciel et ceux qui sont sur la montagne de Sion. Uri mwijuru n'abari ku musozi Siyoni. Muri ico gihe bose dushobora kwiga indirimbo ukuri ko bivugwa ku murongo wa kabiri. Ko numva ijwi rivuye mwijuru nk'iry'amazi menshi asoma, kandi nk'iry'inkuba ituragara cane, kandi iryo jwi numvise ryari rimeze nk'iry'abacuraranzi bacuraranga inanga zabo. baririmbira indirimbo nsha imbere ya ntebe y'ubwami n'imbere ya bya binyabugingo bine n'abakuru. Nta muntu yashoboye kwiga iyo ndirimbo atari bamwe 144,000 bacunguwe ngo bakugwe mu isi. Twiyumvire ishengero mu ijuru ikaririmba iyo ndirimbo, hanyuma mu mazimano y'ubukwe y'umwagazi, hanyuma iyo ndirimbo ikumvikanwa hano ku isi. Muri icyo gihe abatoranijwe mu Bisirayeli nabo bagakoranywa ku musozi Siyoni, hanyuma bakahagararana ku musozi hamwe n'umwagazi ukora imiryango 12 kwigendera kurikirana, hanyuma bagahagarara nawe bakaririmbana iyo ndirimbo. Inyuma y'amazimano y'ubukwe umwami azomarukana n'abiwe, hanyuma ubanza ko imyaka 1000 kuzotangura. Mbega ubuntu kukuba tugira amahirwe yo kubona ibintu byose, hanyuma tukatuzi ko vuba cyane ibyo bintu bizoba ari biri muri kahise. Ibintu byose bizoba byamaze gushika, nk'uko ibinjana n'ibinyagihumbi abantu barindiriye ko ibintu biba bishika. Uyu munsi turaba inyuma, hanyuma tukabona ingene ibyo bintu byabaye. Aho rero turashobora no kuraba inyuma tukabona ingene ibintu byose byabaye. Imana yacu iri ku gikorwa, ifise umugambi hamwe natwe, ifise umugambi hamwe na Isirayeli, ifise umugambi hamwe n'abanyamahanga, ifise umugambi hamwe n'abanyamahanga. Harahiriwe umuntu wese mw'ino minsi areka agashigwa muri uwo mugambi w'Imana. Ibyo bizoba ari ibintu bifatika by'ukuri, kandi ibisobanuro byasobanuwe ibyasobanuwe by'abantu. Jewe nawe ari gusobanurwa kw'iryo jambo, guhindurwa kwacu kwawe kw'imibiri yacu, kuko isezerano riri nkuko no kuzuka ngo abasinziriye muri Kristo
comment est-ce que nous pouvons expliquer mbega ni gute ibintu byose twabisobanura tout cela va se passer? gute ibintu byose twabisobanura ingene bizogenda tubishobora imana niyo izobikora kandi niyo izomenya ingene ibikora ikintu nyamukuru kuri twebwe ni uko tugomba kwizera tukizera nk'uko ivyanditswe bivuga kandi ivyanditswe navyo biravuga ngo abapfuye muri Kristo bazobanza kuzuka abasinziriye muri Kristo hanyuma twebwe abasigaye ari bazima tuzohindurwa hanyuma twese hamwe tuzogenda gusanganira umwami mu kirere ninde ashaka kubisobanura ibyo ntibikeneye gusobanurwa dutegerezwa muri iyi minsi iyo umwami yakoze tukaba turi ugusohoza kw'ivyanditswe imana ikora igikorwa cyayo muri iyi minsi ikora igikorwa cyo muri iyi minsi ihamagara ubwoko bwayo ngo busohoke mu banyamahanga bwitirwa izina ryiwe ku bw'izina ryiwe hanyuma ikatuzana mu ijambo ryayo ikadutegura nimvira kuri bamwe imyimenyerezo wa Mwene Branham igihe yavuga ngo byose biramaze gusohoza Isirayeli yamaze gusohoka yamaze gushika mu gihugu ubuhanuzi bwose byose byarasohoje rimwe mbere yaravuga ijambo ku rindi avuga ngo nta kintu kimwe nkibona coba kigisigaje gusohoza kiretse kugaruka kwa Yesu Kristo yashaka hamwe n'ibyo kuvuga ko tukirindiriye ibindi bintu bitandukanye ngo tuvuge umwami ngo aratevye kuza ariko amaso yacu abe yuguruye kugira ngo dutahure ibyo umwami yamaze gukora hanyuma dutahure yuko turi hagati mu gikorwa c'Imana gikomeye umuntu ukumburiye uvuga ati Mwita Frank mbega ivyo uravyemezwa mbega uremeza uko Imana ubu ariko iriko irakora nta kintu kimwe tubona na kimwe twumva na kimwe kiba umwe wese abibone uko abyumva uko abihawe jewe kubera imyaka myinshi nabonye mu buryo budasanzwe ikiganza gikomeye c'Imana kandi igikorwa c'Imana ndakibona intambuko ku yindi ibintu byose nabibayemo sinicaye mu bantu babaye mu bukozi bw'ubushobozi bw'Umwete Branham nagize amahirwe yo kuguruka umutima ndikavuge ko Imana yuguriye umutima wanje kugira ngo nemere nakire kandi ngire umugabane mu byo yakoze iri jambo ryeshuwe n'Imana ritegereza gutwagwa misi yose nk'igishinga ntahe koko niko byanditswe muri Matayo 24 umurongo wa 14 ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami bizobanza kuvugwa nk'igishinga ntahe mu mahanga yose bose ntibazobyemera ntimuhangayike imitima ariko nk'igishinga ntahe ngo ntihagire umuntu agira ibyitwazo agira no muri rurunganwe nta rwitwazo abantu bafise Imana yatanze ikimenyetso yakoze ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo ikwegerere abantu ku bintu yabashaka kutubwira hanyuma abantu babonye ibyo bimenyetso n'ibitangaza n'ibiki byose hanyuma ntibatahura yuko Imana itahagaritse ko atari ibyo gusa ibyo Imana yarifise imbere y'amaso yayo byarifatanye no guhamagarwa k'ubwoko bwayo no kwitegura k'ubwoko bwayo ndashaka gusoma ibyo ku muhamagaro wo gusohoka w'Abisirayeli Mose yari yarungitswe kuri Farawo kandi ibimenyetso n'ibitangazo bikomeye byarabaye ugusohoka ni kwabaye ubwo nyene kwabaye mu nyuma kuko hari icyo cyavuzwe yari ingingo yari yafashwe yo kwica umwagazi no gushira amaraso ku cyumajyango aho niwo mwanya waje gusohoka bagasohoka hanyuma akaba ukuvayo turashobora gutahura yuko ari igorgota niho isezerano
y'Imana hamwe n'ubwoko bwayo niho byabereye, niho umwami yavugiye ngo ngaya amaraso y'isezerano rishasha mu maraso yanjye, isezerano mu maraso yanjye, kandi ayo maraso amenetse kubwo guharirwa kw'ibyaha bya benshi. Umuntu ashaka kuza ku Mana ategerezwa kwizera yuko Imana iri ngaho, yuko Imana ihari kandi ko ishobora kubonekana, ikabonekana, kandi yuko iha impembo abantu bose bayirondera, kandi ikabaha ibyo babasezeraniye. Ntibihagije gusa kwizera ko Imana yavuze cyangwa ko yakoze ibintu bikomeye mu gihe cyacu. Birakwiye ko ibintu byose bigenda bihuza ijambo mwe mu Imana, ijambo ry'Imana mu kuwacunguwe n'amaraso. Ibyo bintu byose bitegerezwa kugenda bihuza, bitegerezwa guhuza, bitegerezwa guhuza, dutegerezwa kuba turi munsi yo gutsindanishirizwa nyako, munsi y'amaraso no kurongorwa kwamwe mu yera mu ijambo ryayo, twejejwe mu ijambo ry'ukuri. Ibyo bintu bibaye ari by'ukuri bihari, Imana bw'ubuntu bwayo yo izokora ibisigaye. Aho rero turashobora kuba tudahagarika umutima. Ndashobora guhagarika umutima ubwanje, ariko atari ku ishingiro ry'umwami, kuba ari tuba hafi y'umwami. Oya, muri Bibiliya turabwirwa tukagaragarizwa. Yohana yavuze ngo nabonye ishengero rinini y'intebe ryogejwe mu maraso y'umwagazi. Ku Mana ibyo bintu byose byamaze gusohoza. Abantu bariko baramagarwa gusohoka, bariko bongerwa mu ishengero mu buryo igitigiri cutuye c'abanyamahanga kizinjiriza, hanyuma Imana igahindukirira Abisirayeli, hanyuma hamwe natwe tukabona kuganza kw'imyaka igihumbi, nako nyuma yako tukabona ibihe bidashira, ibyo yamaze kuremera mu mitima yacu. Ni iryo jambo twasubije ku mugoroba mu Misiguzi 3:11 ngo ivy'Imana byose ikora nta kintu kimwe gishobora kogerwako ku by'Imana yakoze, biba bitunganye. Kandi dushimira umwami wacu yuko muri kino gihe tugirirwa ubuntu bwo guhaguruka no kubigiramo umugabane mu byo akora. Ibyo akora biratunganye kuko nk'uko ijambo ryayo rivuga, hanyuma tukayireka igakora mu buzima bwacu. Uko ni kwiyata kwacu, atari gusa kuba abarorerezi bw'ibyo ikora, ariko tukaba turi abantu mu buryo bushasha bagira umwimenyerezo mu buntu bwiwe. Uyu munsi turashaka n'imitima yacu yose gushimira Imana yacu, tuyibwire ngo urakoze gusumba uko twabikoze, ko mu by'ukuri yakoze ibintu bihambaye ku bwacu. Haleluya, hahimbazwe kandi hubakwe izina ryiwe ryera. Amen. Izina ryiwe ry'ubwiza. Turahaguruka kugira ngo dushimire umwami. Mana yizigirwa, n'umutima wacu wose turagushimira kubwo ubuntu n'amahirwe yo kuba twumva ijambo ryawe. Mwami, uritugirira rizima, urigira iritomoye. Kuri twebwe ni uguhumekerwa nk'aho uburyo bushasha buhagaze imbere yacu, hanyuma ukaba uriko urabitubwira. Mwami, ibintu byose bizibira ubwoko bwawe, ibintu byose bizibira mwemu wawe yera, ushobore kubikuraho. Twese duhagaze munsi y'ubuntu, munsi y'amaraso y'isezerano, munsi y'ijambo ryawe, tugamburutse duce bugufi imbere yawe. Mwami, kubwo ibintu byose waduhaye, twagerageje kugukorera. Mwami, ushobore gukora ibisigaye. Mukiza, ndagushimira kubwo bene data bose no kubwa bashiki banje bose hano no mu bibanza byose misi yose, kuko ufise ubwoko mu mahanga yose no mu ndimi zose. Ibyo ndagusabye Mwami, bibaye biri mu kugomba kwawe, ushobore irindi rimwe kuramvura
ukuboko kw'iburyo kwawe ushobore kugira uwundi muhamagaro ukomeye ubushobozi, kuko mwami abantu barazimiye ku biraba ijambo ryawe, ariko wewe hamwe n'ijwi ry'ubushobozi uhamagaye abawe gusohoka. ndagushimira ku bw'ibyo, uduhezagirane abo bose bambaza izina ryawe kandi bakaba bizera ijambo ryawe, bakaba biteguriye gukurikira mu kumvira. mwami mukundwa, twumvirije ijambo ryawe kandi ndagusabye ikintu kimwe, utugire abashima, utugire abashima mwami, utugire abashima, utwigishe kugira ngo twige kuguhimbaza no gushima no kubwira ngo urakoze igihe watuvugishije wishuri ijambo ryawe kuva kwawe. ibintu byose bishobore kuba mwami, dushobore twese hamwe kutuza amajwi yacu hanyuma tugushimire n'umunwa umwe, kuko akanwa koraho ikiganza cy'iburyo coraho gishyizwe hejuru cyo kizigamye intsinzi. o mana mwami, watuvugishije ijambo ryawe ni ego kandi ni amina, twaryakiriye, nicyo gituma muri twebwe rizobona ugusohoza kwacu. umwami Imana yacu, ndagushimira yuko amaso yacu wayuguruye, wayasize kugira ngo dushobore kubona, n'imitima yacu yuguruye kugira ngo dushobore kwizera. ibyo byose rero wabikoze kandi abigushimira kandi irindi rimwe kubwo imvugo zose ziri mu ijambo ryawe mu isezerano rya kera n'isezerano rishasha. ndagushimira kandi no kubwa mwene data Branamu, nk'uko no kuri Pawulo no ku bandi bakozi bose b'Imana, abo wahamagaye ukarungika buri gitondo na buri mugoroba. mwami Imana nzima, waduhaye inyigisho yuzuye, waduhaye kubona ibintu byose neza ku bw'ubuntu bwawe. wewe Imana ishobora byose, uhabwe amashimwe n'icubahiro hamwe no gusengwa mu cubahiro mu izina rya Yesu. haleluya, amen, amen.